Oh, sha pvala mshinga Athumani yatsuka wele wakana, ula ndo yaka humrongoza. Ngani rais wahe daula, fakhamat rais, Colonel Azali Assoumani, kawe mtwana wa hiba. Epvenge bwa Komori namshukuru mke naye. Pvale pvapvila haka nani. Asha kadjaonise namna yo kwezi. Ha, kena beli hapa. Haka utowa hadithi. Ah, na beli hapa. Baba kwa ye mtwana. Aba, ehe. Ya hiba. Yatawalia. Yarenga. Yarenga hagozi shamvu. Asha ila hadithi. Yatunga ze voti. Yutimizi. Sha yarenga hafu. Babo ile ngiyo na tafsiri. Wala ka urongoza Athumani ka ngolibu mababa nuka Athumani. Allah. Wala ka humrongoza ka ngolibu mabaya. Allah. Sha pvanu we mtwana wa hiba. Allah. Wale kaza kazi ni hafu. Allah. Sha kaidjo utimize furazi yahe, wetsa kaba. Ngeza barindi utafsiri yo namna inu kage mhuu wahe ye dini. Said Abubakar. Mufti al-Akbar. Ikao ngena furswa. Ngena fursa ya huonesa ye mhuu wahe daula uka ngapvo ndrongo za ndo na ngapvo hadjo kamharanizo. Haka utowa hadithi. Ngapvo wakati ko mtufu mwe hamba ndrongo za dunga ndzia. Watukufu wandzani wahe daula Tropic FM, ikao nyi udunge matangazo ya daula Tropic FM, tosa na salamu ndo zahanyu. Ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleni, usiku wa leo inu, tarehi 24 mwaha 2024 ya mars. Tsiu mwambiani ka kozi djo udja zidjo ka sirini, kozi djo utsatsa ya sodjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngaridjundao hunu Porte d'Aix, usoni mwe mtukufu Alhadji, président wahe daula ya haki, mze wahatru militaire, ikao urengo ahadi pvanu hosoni mwa Mwenyezi Mungu no umma, yapvehe umuhono wa tanga hosoni mwa ye journaliste. Mwananyasi ikao hamdjuwa ngumdjuwo, yaribadi ngo Hasani Mze, yarudi yabushuriye wa Komori, Ramadhani, yende udjuwe izo ikao ndizo yadjo kaunganya nizo, ngeri ndjia harumwa omva wa siasa. Saidina Raisi wa Komori ngwahulinda uwareze salamu. Watukufu wa Komori, watukufu wa Islamu, salama na amani dju yahanyu. Ngarirengo utukufu unu, rishukuriye Tropic FM. Pvamwedja ne maasosié wahawo wontsi pia. Waka alhamdulillah rabbil alamina, hani sana wapara wotsoka pele. Wabona wotsoka pele winu lidje. Usho wa Komori ho utimilifu wahao, na Waislamu tumu ndjema, ya heri na baraka kama wapenzi. Mwenyezi Mungu adjo djaaliya, ike katsura za bure, ho handza ya rabbil alamina. Ranyiso mhono wa tanga, no msiba, waho wana wa Hasani. Ikao mwananyasi, ikao Hasani Mze, mwananyasi ikao, risoma pvadzima na sehe, hamwe madrasa nkuu, hamwe université nkuu yo Ribati. Ikao haini mndru apviro Ribati, warutsona zidalili zahe. Haka mwono wa Fati, wa fundi Gaba, mwono wa Fati, wa fundi Amadi. Rahmatullahi. Ndja mwono wa Fati, wa fundi Maulana, wa Kanya Dombweni. Ewo mwono wa Fati, wa fundi Hasani Mze. Ikao haini mndru apviro Ribati, omwiso wahe otsoka mwema eka Mungu apvendze, na Mwenyezi Mungu yodjaaliya kala ndembepvo, eyampara, ohandza ya Rabbil Alamina, laero wananya pia, Waislamu pia, ike mbepvo nde wapara, na uleche tsena, kangari mbushuriyani, tumu ndjema, ya kheri na baraka, ohandza ya Rabbil Alamina. Marahaba mendji, ngarengwa shwabasho na sina haye chaîne nyi tukufu Habari za Comores, chaîne libre de Comores, Habari za Comores, Habari za Comores. Alpha Mze Mbaba Comores Actualité. Badruddin, mwandzishi jumla he daula Tropic FM. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdallah Maesha, Jamil de la Pierre, Mama Ilma Paris, Tina Mada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, rimwambieni ukaya, tosa na salam. Kwezi Saidina Rais, ngasina mada mbili pvanu wana dakika rirohe. Komori, waonesiwa, daula yahatru, irenge anzma, ngwalisao owakomori, baadhwi ya wakomori ya bidhaa, labda imada yo udjo ndza witarazuzu. Ngo amini hau kutsu amini. Pvanu ngasi mdjoto. Na inadi, wandru wadja kondra pvondze, harimi huro kosa nayi. Na we mwinyi loko udjilima le baya. Naam. Haukaya, wewe ngwandzo ngodjuo mimi ka, rangu djana tedjondele winu, mi kinyume nele djambi la tuli ni Asmana, ni Asmana Azali. Ngozidjo ndondo, ka mi kinyume nilo. Halafu kahudja, wono mndru, wafanyao sinema, ya ukale winu, watukufu, wanduzatru, Wende walime mihogo yahao, ne ze ndrovi zahao. Wao wadje wazirenge wahundre utukufu hizo. Ha wakati kaube mwanama, Belu, mzalihano. Kena jeshi lilo yapvo. Wa Komoro likana zina, lakana na ile ilale. Hadjo warenga watsambaza Mabasa Mlini. Ya watsambaza Mwale dju la Nkurani. Ya watsambaza Mwale dju la Ntsima Panga. Ya tsambaza mwa wandru wa Uroveni. Hata dja wasili Shindini, hula. Wende walime. Waleti wotoka Ntsibala, wodjosha mdabala mna karatasi, warweze bunduki wasi. Weshe ombaga wo mpira, warweze bunduki wasi, wende watweze roho. Ngamrongozoni bo Wakomoro. Ka omuhogo hanyu mwalima. Na mwahuze nyinyi, mhundre ze thawabu, mkamuli, msaidie Wakomori, harumwa mwezi wa Ramadhani. Kutsu amini zindro zahe daula, ikao ye mhuu wahe difai, mwana délégué de la défense ukaya, ye bidhwaa ya ihuziwao harumwa mabavu, uka zila zahe daula. Kutsu amini. Unabesha pvadzima lahao, mana lilio. Ali Swalihi, watsuke mazamba heweze mudiria. Enabesha pvadzima lahao. Ali Swalihi le jeshi likaulima. Enabesha pvala la Belu ho lilio. Nambi, wandzo ni amini, dakala sa mwezi wa Ramadhani, rizia, kaleka udja mwando kwa mada zinu, sha hu, tsi hupara udje, nipve mwana tanga, udja ngo ntro hundru atsina. Enambiye, eshunga sha, ezunga za wala nizo. Anga bo zunga za Athumani Azali zilo hangu, izo aka ulima lavani, waka ema hakume aka ndani, yaka utwali, inamna djoka udja doto wa Komori ze roho. Hayi. Aka ulima lavani. Mazamba waka nao, sha aka ulima lavani, we yaka ntsi yaka bada iyo, yaka utwali, ya heli ya djoka udja doto wa Komori ze roho. Nge wo muhogo, kwezi bwana raisi wahe daula ya haki mze watru. Ne batse, ne madjimbi, ne bidhwaa ikao, nge circulé o harumwa she isiwa sha Ngazidja hau Mwali na Ndzuwani, zihuziwao kilo, riali 200 ngwambo kana, zila tsi shahula shahe daula watia wandru hazi washilima ididiri, wadja profite bana harumwa Ramadhani. Anga muziso mana, we mkizimbeli wahe da, ani, we mkizimbeli ngwambo kana, zila ngwahulao na maranya walimadji. Wewe haini mwaha, alhamdulillah rabbil alamina, wewe Komori. We mhambu. Yapvo ulo mbatshini mumero singani. Eza hambu 18, ngo idjuwo yontsi pia. 12. 12, ngo idjuwo yontsi pia. Unabesha mbadzima laho wanu wala, owanu lilio. Ndjo ukubali, ukazo zaho. Ika utsuna basha mbadzima, kasha mbakana ulo aka ulilima. Atusaidie maweni. Tsuna baka msaidie wa, wende madrasa mlingo walima woyo. Babu baya bo untsini. Shaka kudesha unabasha mbadzima laho. Nande ze nguvu zaho wa Komoro, wana hatru, wananyasi, mabani hatru, wazifanyao, wondo wawazinia, wawarenge, wandzo wahundre utukufu kari, wangale wandru wa Ramadhani. Ewa. Ndizo bahi. Ndizo bahi. Ngwambo ula zila ndrabo. Ula mazila ndizo baki za kishetwani, katwa baka, omkotsi wa Athumani Azali, unu mkotsi wa kibilisa. Na kawati mndru mwendza makra mabilisa. Ngasina tsumu, bwana raisi. Na bo, ndola tsumu ndjala bahindru. Sha huna babiro gozi kamuzizi. Kamtona bashila mali. Ndja babiro gozi tsobiyo. Hauna bese ndabo sulu ya. Nabi. Unabi. Bazi ka ukaza taji. Naam. Mwenyezi Mungu. Zika udo mkaushiya. Haku, haku, Abubakari. Sha juzi habaze kweli. Ewa. Oh! Maulana, Maulana Sayyidina Mufti. Maulana usoni mwaho wewe. Ayi. Sha mimi Abubakar. Mzee. Na, sha mzee waho wewe. Sha izo yafanyao, sha zo mpaka mzee mimi. Doka, emba meyamba djana doko, juzi doko tsishukuri. Sha ila hadithi. Ayi, oh. Oh, sha pvala mshinga Athumani yatsuka wele wakana, ula ndo yaka umrongoza. Ladi rais wahe daula, fakhamat rais, Colonel Azali Athumani kawe mtwana wa hiba. Epvenge bwa Komori na mshukuru mke naye. Pvale pvapvila haka nani. Asha kadjaonese namna yo kwezi. Ha, kena beli hapa. Haka utowa hadithi. Na beli hapa. Baba kwa ye mtwana. Aba, ehe. Ya hiba. Ya tawalia. Ya renga. Ya irenga hagozi shamvu. Asha ila hadithi. Ya tunda ze voti. Idutimizi. Sha ya renga hafu. Babo ile ngiyo na tafsiri. Wala ka urongoza Athumani ka ngoni mu mababa Athumani. Allah. Wala ka humrongoza ka ngoni libi umabaya. Allah. Sha pvanu we mtwana. Wa hiba. Allah. Wale kaza kwa zinu hafu. Allah. Sha kaidjo utimize furazi yaye, wetsaka habari. Ngeza barindi utafsiriwe namna yinu kage mhuu wahe ye dini. Said Abubakar. Mufti al-Akbar. Ikao ngena furswa. Ngena fursa ya huonesa ye mhuu wahe daula uka ngapvo ndrongo zendo na ngapvo hadjo kamharanizo. Haka utowa hadithi. Haka wakati ko mtufu mwe haba ndrongo za dunga ndzia. Wala likana mtufu watru ula hambu hatru. Ula. Watu wabeba mtufu mze watru mze watru. Mohamed Hassan, ola tsi mifumo, ola wali Allah. Basi, hali mdru akautsaha ndrongo za ule Mwenyezi Mungu, yakautsaha akili, akahumasi. Ola alimu Muhammad Hassan. Voilà. Rahmatullahi. Mwenyezi Mungu amlaze madjana na Amina. Kwanza kabla la mimi. Basi, oya kasudi, zo kweli. Shaye ke haka mdru ilmu, kadjo kubali nda djo kubali. Kadjo kubali. Sha Mngu hamdjaliya, yafuze kalima ndjema. Djabo ko uwo dja wakati mdru fumo, hamba mdru ko mwema. Ebe ke, nemba bila sili Mungu mwana. Uyatowe hadisi. Uyamba ye mtrwana ya hiba. Towa mithali ya mtrwana, sha kadjamba nde mhuu wahe daula, kadja tafsiru ka nde daula Komori. Uyamba ka, baikwa kadjona ze voti ya hibi, shima mketa, kena mbe, mdru wakati wa mtrwana hiba voti. Kula sibanu, mdru hazika wena wana. Wanu mimi usoni mwaho mimi, ngami mbaye. Amina wana wararu. Ngawatso djuwa hangu mimi. Hakika. Ngapvo kudjuwa kwa utsoka daba, na wanga wana wana. Abuda, kweli, maskini. Basi mwana huzwani, waka ula hambu. Ha? Ah, na msikiti waka ula hambu. Shila isiwa. Ah, ndjara. Na msikiti waka ula hambu. Sha, harumwa izo. Hambu ula hasha, ula Habib Swalihi. Sha tsena ula Athumani Azali. Epveke apvo mtsiku na mdji mhuu, ototo wa ndrongo zindji. Ula Habib Swalihi. Naam, mdjini? Msundji ya Singani, makato ndja Singani. Na rohe yo, na rohe, naam, naam. Naam. Emana ndo dja Singani, naam. Yo wadjibu ya be ula Ibilisa. Na rohe yo, ula Ibilisa tsena. Naam, na rohe yo kwezi. Na rohe yo bwana Saidina Rais. Ula Habib Swalihi, harumwa hambu. Marahaba kwezi, marahaba kwezi. Ana Sheikh Saifu na Sheikh Abdul Wahabi, Mbelizi. Naam, kwezi. Halafu, tsikandza niundzise pvanu, haukaya, ompango watru unu, unu mpango mradji ikao udungwa ni wanadamu wendji. Na si humwambiani uka kozi djo hudja zidjo uka sirini, kozi djo utsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao, leo tarehe 24 ya mars, mwaha 2024, ngasi pvadzima ne mtukufu, président wahe daula hakimu mze wahatru Alhadji Militaire. Omva wa Mufti al-Akbar, ikao hazonesa, ronesa, honesa, ho uradjizo, ikao ndizo wewe wafikiri. Izo ikao ndizo wewe uonao, e masulaha yahao ka, ani, la, ani. Ndizo, ko wa Komori wafikiri kala sema miche, ibani mi ntsurongoleya. Ewa. Ah, mambo, wa Komori, wantrendeza. Kanga wa Komori wantrendeza, djeli kanga wa madhwalimu wa himila, Athumani katili. Nde mhuu wahe daula, fakhamat al-rais. Uwe nde mhuu waho. Colonel Azali Assoumani. Uwe nde mhuu, eza kwele mhuu waho. Ye mhuu waho. E katsina daula. Ye mhuu wa daula ndayi. Mtukufu. Daula ndayi. Ya Komori. Hapva, pvanu ngapvo wandru, katsiniyo. Ah, katsiniyo. Pvanu pvahalo. Tsi daula ya Beit Salam. Pvanu pvahalo udjo hibafi. Ya ike tsotsokeza ngapvo mfiyo yahahe. Pvanu pvahalo udjo hibafi. Wandru ipvwayu, yo udjo ureka wandru misirini iho. Allah. Ba ilo pvala hibafi, sha pvo ketsongeza ke mfiyo yahahe. Président ngawe na tsumu. Kwa sha ndja imenya ndja la bahiri. Allah. Ndja imenya, sha pvahalo udjo hibafi, sha pvo ketsongeza ke mfiyo yahahe. Ndeza ude Komori, ile kwa ni makatili mafudjari, ya kuyatsongeza kapvo yo yahao. Wanadamu wendji, bwana raisi kwezi mtukufu. Ili mpartage nyi mdjoko heya, nyi mwasa mwaheya mpartage émission yahatru. Wanadamu wendji ngwaonesao ukaya emaopoza waruwa, ngapvo wambao kwadjaruwa bure, ngapvo waonesao ukaya, pvala bahi. Yewe mndru hama ndawe, ikao ngo amini ze mbwana. Sisi Tropic FM karitsi na djanibu ritsowi amini. Rangu ye daula, uka ngwadjofanya investiture le 26 mai, rangu ye maopoza, makandida, marais watukufu, ngari amini uka izo hamba ngwadjo zitimiza. E kweli ndrabo harumwa ze djanibu zinu. Msiuha ngapvo trongo hao wandru wambao kula mnyanya. Msikiti walisa ukaba baadhwi za Wakomori mndru kwadjizo wandzao. Ka baadhwi za hao ngwambao ukaya ma opposition wanu kwana paro waswili, bangwa babu hao haku. Aba hadi daza ngati tshipangao, ngamwambo ka karitsuwa amini. Ya uwa mrihenda. Yewa. Ah, abu sisi. Rika ubabu ha. Sasa wanu kwana waswili bangwa babu hao haku. Aba hadi daza ngati tshipangao, ngamwambo tsena ka wala bahi wala uhusi pia. Nge mwandzo rikenda hula ukana baraka. Ewa. Izo niwambiao, ho handza Rabbil Alamina. Lele kume la hariri la sara la ndisa, rangu juzi la Ramadhani. Lendao. Omsafara wa Othumani Azali, ohandza ha Mnyezi Mungu. Hoi. No pvanu rilio pvanu, usauhini. Hezi hazi mfanyao? Hezi hazi mfanyao. Allah. Hezi hazi mfanyao. Tsina hufasira kadjau, hau djau, hau kaba pvahanu Wakomori ngwandzo waone. Wadjo uona. Ha? Apvo Wakomori ngwandzo waone, wadjo uona. Usuti mwambe nika Wakomori mtsidécouragé. Ba ze ndrongo, zina zinga zenda bara, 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 bara. Na wana, hasi, zina zinga zendao. Ngadjo djabu hari tsanganye. Risidehele bu, rilile bo mndru tsoho. Labeka. Tsi hale ba nika mkwameti. Zina zinga zendao. Au makinifu. Ngwambo wandru ikao kwatsuwani, wandru ikao ngwamba okaya, silence. Uka pvala bahi, washindwa. Ngwambo, ngwalamo waonise ukaya. Haini nyamashi wanao haku, shalala shasiku, wamuka kumale wala shasiku. Abo? Afa ngwandzo onise ukaya, ngwandzo onise, Said na rais kwezi. Ngwandzo onise ukaya, daula ngwao harumwa mtapalo. Bien sûr. Bana, mtapalo wa hindri. Wa mtapalo, ewe ukutsona katsola ndo, wandjo mazambani ho, wali wana mihogo wa Komori, wadja wandjo unda utukufu hao. Ha? Kutsona kao, wadja ndjo mazambani ho, wali wana mihogo wa Komori, wandjo unda utukufu hao. Ewe kutsona kao watapalao. Mtapalo nao wandru walo na jeshi. Watapala uhizo. Ha? Wandru walo na jeshi. Ha? Wandru walo na zeno ngozo ntsi pia. Ha? Wontse, daula ishiliwao. Ha? Mhuu wa daula, ya rohao, ya kubanao, na zidélégation zahayo, hwenda haini mahala. Unu mtapalo ndao, pvenu ntsi nde wa Komori, wandru kao, wadungao. Wandzo mbeze kweli, tso hamba, mhuu wa ufujari. Apvo nanda maudu dja bangu ndo Arabie Saoudite. Dja bangu endo, wala si kodjo mzia. Kodjo mzia, ukani ulo na visa, ulo uroha. Sha ngo kamba mhuu wa ufujari, c'est normal. Ike apvo ngwandzo nike mafujari hama ndaye. Tsi ni hali iyo. Tsi hamba kwa wakati wahe usaudja, wakati wahao usaudja. Wakati wahao usaudja. Ike Komori. Na mtsulilie, mdjipange ndo kwa wakati wahao usaudja. Pvanu, bwana rais, ukaba ne ndrongo tsi ndo kari ile wenu. Roha ntsi. Ukaya. Haini ndrongo ikao ngazidjiri Komori. Amu amini ukanga bwana Mwenyezi Mungu yaona. Harumwa video ya pvili. Ya ukari mwambia nuka ngari signalé wao. Bwana rais ngowono ke Tropic FM idungwa. Haya, umada we wamba uka tita. Ngari amini, ngari amini ukanga pvanu ndrongo ukanga zipvirao nayi. Wananyasi habari za Komori ngamdjo unganya pvanu mwendelee. Sha enyinyi, pvanganya barnamaji ya hondesa yentsi. Sasa ndo ke mhuu wa daula ya rohe, ndjiye ne sirikali yao. Mana ngawo baadhwi ya Wakomori wakubaliu zijitihadi zahe daula, emba pvika ndo wafanyao. Hama hambu, ngapvo pare, enda atamba djini, ila narishukuriye. Parce que pvapviri daula zindji apvo kwadja zifanya. Kanya barnamaji, wandzo wamtowe mhuu wahe daula, ngwana barnamaji, hau nde namna inu. Hau unu pepo. Si ndo wenyi kampaka daula haki. Wala udjo communiquer place, wala udjo tabiha. Hau kasina mbaka yandzo daula haki. Ya bwana sasa mbaka yandzo daula haki. Hata na towa zinu. Akwese bana masasa afanya sasa ya tisi yao. Sa hondesa yentsi, ena mna ladimu. Sati mpaka chama ndani. Silo kwa nafasi, nafasi. Ya nafasi ya mwando. Ah, ça c'est normal, c'est normal. Ngapvo kutubalika kwa tapalao. Yo démocratie yo. Yo ngombo wanu warumwa. Ah, mi ntsu, wakati wa ntsu waza, mi ntsu amini. Ntsu amini ka wewe, obana Othumani Azali, ntsu amini ka shida pola utsina. Wentsi bo président, wamba mro ina rohe wa djarumwezi, wa zigamanyiha, entsi ngiyo amwa hidza, entsi, ha, ndrongo zindji, neke ngapvo barnamaji, mshindzi. Mshindzi, wakati, shati mpaka niwambi, au kawaida ndani wanu, tsika kwa le media, shawe wa mtuhumu. Ayi. Président, mimi, nazo tsi ndjema mdwe zamba, ngotuhumu daula, ngotuhumu daula, ngotuhumu mimi mtangazaji. Wewe, mana hini? Misemeri, wewe misemeri, ngawe kote Othumani Azali. Zabari hini? Shaye media, yo ya huwa kumulika. Zabari hini? Towa ze dalilu pvanu. Ze dalili wamba ngono mbandzi ndjema, yafanywa nele shafi la Othumani Azali. Ngono mabali haho, watuka ufuma djanuni. Sikweli sha nga. Utabezo kwisha, sha, sha, ona. Orokane lapitali la bego rangi katsabilo ngari linda ukamgwa wetu. Ye ntsambe zo zadjiri hamwa le bavu la hewe ndzia. Wena baraka baka simu za tu. Ye udwa za kira bajaye, bajaye zi. Manu timiza hanzi. Naam. sho dja unlatsa. E harama kaudja fanya ze mpando zila. Hadjo kate lapitali baba Mtsangandziani. Sha hafanya. Hadjo kate lapitali baba Mtsangandziani. Siuzi, siuzi. Ha, eza na za pezi ngazi kabala, zi wandru ndo Dar es Salaam. E pare zila, la ndeze projet za kilimo, na mamato. Sinazika mamato, no habala, halibize dene za iko. Sha haunganya, haunganya. Pvapviriye zizi ndji. Haunganya, kweli, kweli haunganya, madidi mendji, mana towa wendji zero. Bwana rais, bwana rais kwezi. Haunganya ndi. Ye udiwaza uka pvapviriye zi yapvo. Kweli ye Komori kantsi hata 2017, 18, ndo pvaka udja scanner yapvo. Yapvo ritsande, scanner, yo scanner yakana mndru mdzima. She daula inu ndo yadja na scanner, ngiyapvo karina hozamba. Zombo nguvu. Ha, harumwa daula zapvira. Lazimu rizambe. Wadja scanner ya conteneur, zo kweli. Ase, awe maarufu nga scanner. Halafu yo kutoka Docteur Swamihi, Mngu ngudjo mrehemu amlaze pvema, edi yakana scanner yapvo. Ngiyapvo udiwaza Riali zihwi mengo miraru, apvo hapvo sengeli bo 30 000. Ngiyapvo. Apvo yo, narishukuriye. Ngiyapvo udiwaza ka unu mwanadamu mdzima sudjo ukana scanner dauni yaye. Zo nambao. Kwa telefoni yo scanner yapvo. Zo nambao. Angalia bai. Sha zo nambao, uka. Halafu apvo yo shukuriyo. Ha, ha. Hamwa mnarenge ntsi yatru otage, na mshahara hadise wa miliari mengo. Mshahara ya izo, kwa halafu wo ndo kubalika kweli afanya rugo, wakati ka uka bo telefoni, ika ngotsoka za pvanu, wone ziba za namna ziliyo, esa msungu inu, kufulo kaza jao, uregeze nuko pia umesha docteur. Yewe, osona zaliwa ya tika djala ho. Hai. Hai. Omndru wa mogono ndjema za thumana za. Ngapvo kao zipvire, no zifanyiwa, kwezi, bwana rais. Wahe daula, habadili ndrongoo ikao hama ndezi. Bengwa zo ntiti, harumwa daula. Bengwa zo ntiti, harumwa daula. Bengwa zo ntiti. Sha, pvapviri daula, apvo kwezi, bwana, kwezi. Bwana rais wahe daula haki. Mze watru Alhaji Militaire. Bengwa zo ntiti, maha kume na bengwa zo ntiti sha, pvapviri daula apvo kwadjafanya. Zo ndizo mimi kao ngamwambo, pvake ukweli. Basi yapvo nga utani utimizizie. Inge wadja hundra majumba yala, ya peshi, ya ho ulozi. Ehe. Neze videti zila. Hata zila ndziani, bahe bidhwaa yadjo ndja pvala. Idjoka hulu izo. Zipviri na, inga zipviro na, hakika. Yo, inga kata, wadja hundra iporo kaza fanywa Moroni pvala. Pvala, apvasha mapita ya kiasili ila. Wadisa poro pvala. Inga ka haitimizi ila, mapesa djo undri ha pvala. Yadjo dja fanya zilongo zozo ntsi pia usambao. Wamba izo. Sha utsona mndru. Harengeze mapesa ya tukotaji. Haminye mikataba kabala pia. Haranganya, harangaza, haranganya hanyi mndru kwadjo yati mwe Komori, ipvwengao. Haziranganya pia, halafu daule mna scanner, ika uyo hata mimi ntsodo mula wana bai, nimbe, nihumishe ye. Wewe kutsushukuri, au? Ha, ebu nisamihi dje na mi tsamba izo zafanyiwa. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakusamihi. Ha, ha. Yezo ndo pvanu Komori maha 18, yalo pvala wakaulindia, wakalinda scanner. Kubali ka aba, wambilwa entsi nge aba, wambilwa harumwa émergence, émergence kaitsi. Sha ngapvo zafanya mbapvi titi. Kweli, kweli Athumani Azali, kweli Fatihu ngena haki, wamba ye Komori ila yahe, ngwandzo irenge mateka, ngena haki. Weka wewe shababi, ulo Marseille, uwono mdji wa Marseille, uwono pvala kantsi pvanu, inu jete watru wafanya djano tsabuha. Inu itsaini, inu place watru wafenyiwa, wadje wado tsabuha, wambo mna scanner, yapvo fanya ndrongo. Juzi, Said, juzi, porte-parole wahe daula, bwana Houmed Msaidie, bwana waziri, haonesa kalima, hauzisa upande wahe mwenje, ukaya, Wakomori ngwalalo hidzani, ngwafungulao hidzani, kapvatsi mahala, na apvo mali zindji, mwe daula hazitowa, na utsaha, iliyo mwenje ubasa wa harumwa entsi, haonesa ukaya, tsena ye raisi wahe daula ngena usiu, ani la kalima kweli ladhimu ike halaba, ike mwe daula ngena usiu. Ye mana ye mndru ikao ndo ya hantsi wapvo, ye mana atso utolwa harumwa ye zindri. Ye mana pvatso ubadiliwa mwendo hindri. Ani we udjo tafsiri dje, mana hata mimi zinentoni. Hali, ndizo nihambiya ukaya, warenge Wakomori, wawarende mapopoti. Abeka? Wawarende mapopoti. Ye kutsaisha izo Fatihu ya hamba ungo uro, bakade bani ya umu hambu. Ukari, ye Komori yawe, ile kwa mateka, peke wa mwandzo, ile ntsi yawe, ntsi yawe itsengwa otage. Yarenge ntsi yatru otage tsi ndaye. La kalima la hawa. Ha, yarenge ntsi yatru otage, yafanya izo yandzao tsi ndaye. Halafu yapvo leo yinu, udjo una be mndru ngo hangwa ni susu la siasa, ola hangwa susu la siasa. Houmed Msaidie, ola uparwa susu la siasa, eka atre madji yahe, eka na yatsohamba. Ngarendo raba mpango watru, ngarendo raba ze dakika zelo zeisa nga, shanga muso masuala. Masuala mayili mararu ikao rialekeze. Kwezi mtukufu. Watukufu wandzani mdungao matangazo ya daula Tropic FM, la station du soleil. Tsi umwambiani ka ngenyao. Kozidjo hudja zidjo ka sirini, kozidjo tsatsa zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngao maopoza wadjihundrao Ufarantsa pvanu. Mze wahatru mtukufu, Alhadji Mamadu. Ikao harumwa entsi, miongoni mwa wana wahe ntsi watukufu, wadja watsatsaya. Mze wahatru gouverneur mzamani, Son Excellence Hassani Hamadi. Yavotewa, ikao havotewa, ne Ngazidja wamkubali. Wadja hunu watsatsaya. Ewandru wa manda wanu, watukufu wa manda wanu, ikao kartsuwaona harumwa mabavu. Wasiha wenda waonana. Ndaunu wananyao ikao ngo aminiwe mbwana inu ka ngwadjo hikomboa. Nge wandru wanu hapvahanu ngwadjo ka wandru wa siasa, eke liwona harumwa le ompvezo wa matso hao. Eke mbwana idja. Eke haki idja. Eke haki idja. Wewe kutsona ka ngwa, ani watrawa, ngwatrawa, wala kula hali. Sisi Tropic FM katsurehemu. Ho mbakisho hao wandru wanu. Ho mbakisho hao wandru wanu, ngono kaya, mtsidu wakati. Pvanu e aji, sisi, rilo ni orangu, fatsuzi wandru wa mandao, ze Burhani Hamidu, tukufu, ha? Son Excellence Mwinyi Baraka Tsetswalihi, ha? Docteur Salim, Son Excellence, Kiki de la République, ode mna idjana ulo yapvo, kao ngarama ukaya, ikaye daula ini continue hata 2030, labda uwo mndru dja Kiki, sha le beya linu, mndru dja Abdou Soefo, mndru dja Hassani Hamadi, mndru dja Mamadu, apvo bahi. We kutsizo na tsotema, a kweli haundra bwe apvo bahi, parce que eke daula inu ibaki. Ngwaendeleao hata 2040. Wandru wao yapvo bahi kapvatsi siasa usoni mwao. Ke âge, e âge walo nayo. Saidina Rais. Nanu wababa no Komoro ngwahudunga, ngwadjo hudunga. Na zinu za kweli zindro ngonambao pvanu mtukufu. Ho mbakisho hao. Ho mbakisho hao Farantsa ngwarendao e makati yanu. Sa udjo urongolea mndru mimi. Hauka, wakati unu, kotsiwa ho wandru wawa madeli ko usamba pvanu. Wakati anu ngo wahanyu. Kaka ndo angalia, si ya mada inu, cinquième puissance mondiale. E raisi ulo pvanu, haere akana 39 ans ho raisi. Udjo wangalia premier ministre wahe apvanu ngena 34 ans. Naam. Yapvo ndjaka udjo ka ngodjo ni useso, la Mamadu, la mame ngo fukare weya. Na Hassani Hamadi. Tsikamba ngo ni useso, la haho, ne mabani haho. Uka ewa no apvaha ngwafanyao. Ewe ngo wafiki mbaki hao hunu, ukutsuwafiki, zo ndizo nandzo. Mimi tsi udjo udja mwa vie privée ya hao, sha izo nionao, ngamdjokesha wapve hao ngwafanyao hazi. Ze zao ngazendao. Ngazihisa. Zihisa izo hisa ngamdjo urambua. Ngamdjoka ngwafanyao hazi, sha izo, sha hamu iliyo, ne mabani haho. Esa wadjo ukantsi pvala, Athumani Azali, hapvambaza wao, wazamba wao. Ya udja mbambaza, pvahe Fatihu, yadja mbambaza nyinyi. Nge kono kabo uwo mwendo. Yo nde hamu nilo nayo wewe, hau? Ayo nde hamu nilo nayo mimi. Sha iza wala, sa zika za kifu. Sha hamu nilo nayo, nde mabani dawe, ne mabani haho, wa Athumani Azali, yapvambaza wala, hapvana suka kadeli wa wapvambaza. Esa djoka, pvahe Fatihu, yadjoka mbambaza nyinyi. Wo nde ule secrétaire national apvayi. Wa pvili mwa secrétaire wa SRC. Ndo. Fatihu. Nour El Fath, mwana wa Colonel Azali Assoumani. Nde udjo ka Nour au tsi Nour, sha mtsamba Fatihu. Conseil privé à la présidence. Eba nge secrétaire wahe le shama la CRC makati yanu. Wahe nde ule wa pvili mwa Belu. Hawa nge udjo ka Belu, omsafara yo sawini. Hawa nde secrétaire général daye. Ewa, humnome hau yo hasa hanomewa. Ha, nde wa pvili tsisha ze hangu. Ewa. Tsisha na Belu. Ewa. Ikao pvahe masikini Belu. Na mimi tsino dunga ze ndrongo izo, ha. Masikini Belu, kuna mrehemu. Ali Fatihu nde mwananya. Tsimwisha juzi. Waka wantsi tanda, djidila ndrabo, tsi ula nda hupvi. Bahi ngwambo mwana ma Fatihu, bobe. Athumani Azali nguko mwananyaho, Fatihu hadjake mwananyaho, badi hoza mndru mdaze ka uzulu. Kekiri mna kaka mwananya mwanashe wa mndru. Fatihu mwanashe wa Belu. Allah. Fatihu mwanashe wa Belu. Allah. Hauzo hiza ka mndru mdaze handa hado hadja kwiswa naye. Allah. Tsisikitia. Allah. Na isele kalima lila, la kama, ohananya himana mape. Tsisikitia. Utabisha. Alitabisha. Omdji wa Bangwa, ntsi nyi tukufu ya Hambu, kwadja swali djumwa juzi, biri la dakika mbili, hadisi. Etanke we mndru mwanadamu Islamu, mtukufu, miongoni mwa maalimu, ni udjuwao bwana fundi kwezi, président wa daula haki. Djumwa, ye mashababi waho mdji mtukufu wa Bangwa, ze rai warenga zila, ze karari mitsi ziungu mhono, hautsahe amani no maslaha wahe ntsi. Kudjadjo rongoza mabani hao maalimu ikao we huwarema mbapvi ukaya ndo wa kweli wadjuha. Hau. Pvanu, Miongoni mwa ze hazi Athumani Azali yafanya, hasankada ye mikontsi ya mila pia. Baada haisankada pia, hayelede tsi hindru. Hadunge maulama utsiye na wakahula pia walede tsi hindru. Oui. Oui. Halafu yapvo, msihiri wa djumwa, wandru wadjo ndjia na nkaba. Sha wala kwadja ndjia na nkaba. Ba tsi ndaza hutimiza. Naam, kwezi, naam. Tsi ndaza hutimiza. Bahi, bahi, bahi. Hauka, wadjo ndjia na nkaba wafanye izo wadjo kandza wafanye. Hako wadjo wazia nde mila na ntsi, kayitsi. Wadjo wazia nde mafundi, kwawatsi. Donc, ngeza kabidini. Za kabidini abo kabo wana pvala mkana haki. Heze, he taratibu maga mwitsahao, murane amani ya mdji wa Bangwa, amani yo muhimu, ika iparihana, Mwenyezi Mungu adjo djaaliya iparihane. Inshallah. Sha na pvake taratibu, ndrongoo zo wazee wanyu ha taratibu, walao msihiri tsi nde madjamvi. Omsihiri, amba karundo msihiri. Baika usaundwa, wandru wadja tse madjamvi. Omdjione ze nkaba ne ndila, kedjaonesa image ndjema, watoto, amba ukana baraka. Mwenyezi Mungu adjo djaaliya izo mwarosheya. Mwenyezi Mungu amnikeni, Ikidala. Amani yaho mdji wa Bangwa. Naam. Yo naswaha nimikao, wazadja zila, wakati wakamkana usiu, ebana mwandjia hula na ze nkaba, uka omsihiri, de laziza pia, ya bwanga rundo msihiri. Baika omsihiri usa uhundwa, nge udjo uhalwe madjamvi, sha pvane madjamvi tsi ndo msihiri. Omsihiri ndeze mpaka za zingiza hula pia, ne arme. Ebe nge bo wana, ndo udja swahili ni Mungu. Izo mwazirosha Mwenyezi Mungu udjo mnikani izo, eka Mungu apvendze. Wazee wa Bangwa, mabani hatru. Na mrenge naswaha wana, watsodja ndziro hana zila. Bahi ziritsanganyao ngizo muhimu. Bahi mana le sese, latrendelwa na Athumani Azali na Belu. Watrale fitina laho watsambaze mbitsi, ili waudjuwa ukana nafasi yawo, wado daizo wado fanya izo wandzao. Sha mbono ka wakati pvaka mila na ntsi, omdji wa Shezani, no mdji wa Hantsindzi, wandjia na umani, swafe inu wananya wende yapvo amani iparihana. Anda bwa usabusi. Siuzi. Zangu zikudja zishia. Zizi swafe hakika. Voilà, wende yapvo amani iparihana. Hapvaha ngoni namna Komori iliyo. Abdulaziz no wananya, wamile makatili. Hai. Emenda mbepvoni, wao, Hai. Wawaniliyao, wadje daula haki, eka Mungu apvendze. Halafu yapvo, hayini wadjo wala wandru wala wapvala, wandru wakapvala, wakafanya mirongo zila, badika pvuna wanu wavetri kwa heve, ya hele sese. Ewa. Sha, la service. Parce que pvala kaupveya msihiri. Pvala kaupveya. Wa towe ze nkuli ya ukangarura wakati wa idi, nele kume la hwisa. Yo nde alama ya ukaya, yezinu, yeza utsotsa mabaya ho midjini. Sasa kazi ya wahusu ya yezi. Ziwahusu. Ya umanulo na maha mitsanu. Sha ba Athumani ngena maha mitsanu, hata minane shenda kume. Ziwahusu. Wakondo djo dawa sise amani. Ya ngo tsudjuwa ba imu wahe daula Colonel Azali Assoumani. Ya yewe ba kutsovumbua wazee wahe le bavu. Yewe kutsovumbua mdjomba Burhani Hamidu ikao mdjomba mwa, wadjomba wahe wo mdji ula. Ula ndo hao, ula ndo hao. Rongoza ze djani kuzo ntsipia amani kwa. Basi mimi ngamrongozo wa Bangwa rangu. Haukaya yo aya Kur'ani yasiya, naam, sisi wa mtrume amba Allahumma salli ala Muhammad. Rongozo wa karibu nawe. Ngamrongozo wa Bangwa rangu. Kana mkeradhi ba Bangwa, msahilishe wandru wala, zali kwa Bangwa zandzao zila bazo tsi ndrongoo mbi, latsi za hao, baika wakana usiu, wafanya baadhwi ya mirongozi ya ritaabisha mbapvi, sha Mwenyezi Mungu asamihi, eka Mungu apvendze, ba wandru wala ngwaona haki, haka mujtamaina khaira mutafarriqun. Omko pvadzima, zo bora, na hanu msambaliye. Marhaba. وما توفيقي إلا بالله, na mwomba Mwenyezi Mungu, yarinike daula haki, tsi hale pvanu, ohandza ya Rabbil Alamina, ze djamaa pia salam, Abdallah Abd Hassan, ne mshe no wana, ne ze famiyi zanyu, ya Mungu shilo ni tumu ndjema, ne shababi mkombozi, no wandru wahe daula haki kamili, hani pvanu mliyo, ya Mungu shilo ni heri na baraka, eka Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu mnikani unono, yatukuze malahoni yanyu. Hani mrikao, ngukozo, no utukivu, ne maesha mayi, yalo ne Komori, ngaribushiro heri na baraka, ohandza ya Rabbi. Ntsosa na salamu ndo zahanyu wakati usaudja, yapvo haonesa ye mtukufu ze janibu zontsi pia hapvirilia ye amani, hapvirilia wo usawa, daula ya haki, haonesa Ramadhani, wafati hapveha. Usiku wa leo inu Tropic FM, pvatsu ngarisaliyeo, wandru ikao ngwadjo udunga wo mpango watru no wasa wadunga, rudi ruonese ka oyi mwana, ani, wandru ikao wameseo wandza wa essayer. Mana linu ani bwanyiso. Wampeshe mbapvi. Mi tsidjo mikani wasiya. Esitini. Mkazane, ba ha wallahi, bi idhnillah. Hezi nvu za Mnyezi Mngu inu nde site nkuu yahe Komori. Hoziya ye matangazo yanu zilongo za ndrabo, mpaka ze mfiya zihisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.